Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sobat YouTube, welcome back to Ganti Channel. Di video kali ini saya akan bagikan tips cara untuk mengobati batuk pada balita dengan menggunakan bahan-bahan alami, yaitu ini kita menggunakan beberapa cara yang kalian bisa coba sendiri di rumah, mana yang lebih cocok. Jadi cara yang pertama dengan menggunakan jeruk nipis. Jeruk nipis ini kita potong ambil sendok, kita peres jeruk nipisnya, kemudian kita beri madu murni ya, usahakan cari madu murni. Kita beri campuran madu, nah, kita dulangin, kita suapin ke anak, atau bisa juga dengan diberi air, dikocek-kocek, diminum, dikasih teh sedikit, jadi seperti lemon tea tapi dikit aja, jangan banyak. Kalau ini kan terlalu kecut, takutnya anaknya nggak suka, jadi bisa diberi air, dikasih seperti ini, terus dikasih teh sedikit, jadi seperti lemon tea kecut-kecut gitu, diminumin pada anak. Minumnya 3 kali sehari sampai batuknya mereda, seperti ini ya. Kemudian cara yang kedua, kita parut kencur. Ini kencur yang udah dibersihkan, dicuci bersih, udah nggak ada kotoran lagi ya, tuh kita nggak perlu kupas lagi. Kemudian kita parut. Bisa diparut, bisa juga diulek. Intinya kita mau peres air sarinya ya. Kalau di blender terlalu banyak airnya. Biasanya anak kecil itu nggak mau makan, nggak mau nelan kalau dikasih banyak-banyak. Jadi kalau diparut agak kasar, bisa sambil diulek. Kita ambil sarinya aja, diperes kayak gini, sesendok aja, jangan banyak. Nah seperti ini ya. Kemudian diberi sedikit garam. Garamnya agak sulit juga. Sedikit aja, jangan asin-asin. Nah, didulangin ke anak sehari 3 kali setelah makan. Kemudian dikasih minumnya air hangat ya. Lanjutkan hingga gejala batuk mereda seperti ini. Kemudian cara yang ketiga adalah dengan menggunakan kunyit. Nih. Jadi kunyit ini bisa kita parut. Jadi kunyitnya kita parut secukupnya aja, untuk seukuran segelas air. Nanti kita rebus dengan air segelas.
cukup segini aja. Kita rebus dengan air segelas. Kemudian kita didihkan. Nah, ini udah mendidih ya. Tadi kunyit yang udah diparut mendidih. Nah, kita tuangkan ke dalam gelas yang berisi susu. Susu yang biasa dikonsumsi anak bunda ya. Kita campurkan dengan susu. Jadi susu kunyit. Ini kebanyakan, harusnya setengah gelas saja, karena biasanya anak kecil kalau lagi sakit dia agak rewel, susah makan minum ya. Jadi intinya diberi kunyit, rebusan kunyit yang udah diparut dicampur dengan susu. Susunya yang biasa dikonsumsi sehari-hari. Lalu diminumkan sehari 3 kali. Ini susu kunyit ini sangat bagus sekali untuk menambah imun dan stamina. Oke, demikian tips 3 cara mengobati batuk pada balita yang bunda bisa coba di rumah. Semoga informasi ini bermanfaat untuk kita semua. Silakan kalian share video ini jika kalian suka. Dan jangan lupa ikuti terus video-video bermanfaat selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.